Oh, hello, welcome back to another video. Tuni in Emergency Declaration kiti Korea film nomtah khat explain ana bol kit tau hite. A film hung kipat pat chun South Korea flight khat hung kimun ahi. Hiche flight sunga chun virus khat aumin, hiche natna chun mi tamtah chu asuboi lheh jengin athi amang jong aum uve. Passenger ho ti talouvin pilot pa jong athin, chule air hostess khat jong athin ahi. Passenger dangdang ho jong chu hiche natna phalou chun aphah a, thi le hin kikah dinmun a um adimset jeng uve. Hiche vanleng chun hitichun alhunna ding mun u Hawaii mun chu ahin pha tauvin ahi. Alhunna diu mun alhun diu phat chun mipi ho jong chu akipah thei lheh jeng uvin, kipah tah in angah cheh tauve. Ahinlah vangsetpi in alhun kon chau chun US government ho chu akihouto uvin, hiche vanleng chu natna pu ahi phat chun agamsung uva chu kingahsahna ding mun pe talouvin hitichun alendohsah paipai tauve. USA ten akingahna diu phalna apeh lou phat chun amaho jong ahung lelen paipai kit uvin Korea lam chu ahin jon paipai uve. Ahinlah Korea gamsung jenga jong chun mipi tamtah chu protest abol uvin akiphin uvin, hiche vanleng chu hiche Korea gamsunga alenlutsah lou ding ahi tin asei tauve. Korea gamsung jenga jong alenlhahsah lou phat u chun amahon jong Japan te koma chun kithopi dingin asei tauvin ahi. Ahinlah Japan te chun nagamsung jeng uva jong lenna ding naphalpeh loule khohtah chu keihon kaphalpeh ding atiuvin threaten abol kit uvin, alenlhah kon chau chun jet fighter a chun aleng uvin, hitichun ihamtia alenlhah le kap dingin agong tauvin ahile amaho chu ahung lengdoh paipai kit tauve. Hitichun hiche vanleng chun leiset chunga akingah ding phalna amu lou phat chun amaho jong adon lenlen uvin alengmang kei tauve. Tuhin athusim hung kipat dan chu abul langin hin thah sei pan kit tau hite. Hiche boina ato jou u pung 8 masang chu ahung kivetsah in, hichea chun Incheon International Airport, South Korea chu ahung kimu e. Ryu kitipa chu ahung kimun, ama chu adalele jengin ajo jonan counter khat na chun agache in, ipi vanlenga hi mi passenger tamna pen um am tin agadongin ahi. Ahinlah khatnu chun nathudoh chu airport policy dan toh kitoh poi tin a answer chu apepon ahi. Hiche airport sung mama chun Park kitipa toh achanu Sumin kitinu chu ahung kimun ahi. Amani chu queue a chun adingin queue chu asao lheh jenge. Achanu chu ajun asoh behseh in apa koma chun juntha kache ding tin apotdoh in ahi. Ahinlah numei ho junthahna chu mi tamtah ana umin alut thei pon, chuphat chun ama jong pasal ho junthahna chun agache in jun chu agatha tai. Hiche pettah chun Ryu kitipa chu achanga chun washroom a chun ahung lut in, achang hi phat chun aman jong ajahnoi chu a-at keh in hilai chun phem khat ahengin, hiu mama in akikhui bit kit in ahi. Ryu thilbol jouse chu chapangnu chun kotkah a kon chun guhthim in ana ve in ana musoh kei in ahi. Ryu in jong min avet ahi akihet phat chun aman jong koiham tin agakholdoh akigon ahile, hiche pettah chun chapangnu chu apa chu ahungin achanu chu ahung kipuidoh paipai e. Alangkhat na pam langa chun police officer Ino kitipa chu ajinu toh chun akihouvin ahi. Ajinu chu Hawaii a chu vacation mang dinga kigonga che kigo ahi. Ino jong police station chu agalhung tan ahile, aloiho chun threaten kibolna video khat chu ave uvin ahi. Hiche video a chun mi khat chun vanleng hi hijack kabol ding tin asei in ahi. Ahinlah amaho chun prank dan in angaito uvin ilou thei in akoi uve. Ino vang chu alung atheh lheh jengin chuphat chun aman jong kholdoh ding tin hitichun agapotdoh tai. Hiche video sempa aumna chu ahin holdoh lhonin amani jong asung langa chun agakhol lele lhon tan ahile, asung langa chun mithi khat ahin mu lhon e. Hiche mithi chu plastic a chun akitom chah lheh jenge. Alangkhat na airport sunga chun Ryu kitipa chu Park teni pacha koma chun agache in thu agadong lele in, chule hoilai muna nache lhon dem ti jong agasei. Ahinlah Park chu alunghang lheh jengin gangchel in potdoh in tin adalha lhon tan ahi. Ahinlah Ryu chun hiche teni pacha chu Hawaii a che ding ahi ti chu ahin kihetdoh e. Chuphat chun Ryu chu ticket counter a chun agache in, hiche teni pacha touna ding Hawaii jon ding vanleng a chun ticket agakikah paipai. Security ho chun Ryu chunga chun thil khat acheck doh uvin, aman jong hichu ala in, hiche hi lou hopna hi bouve tin hoitah in avetsah soh kei in, hitichun ahin lhadoh paipai uve. Hitichun vanleng sunga chun ahung tou cheh tauvin, hichea chun Ryu toh Park toh achanu toh Ino ajinu jong chu ajaopeh kit e. Chomkhat jouvin vanleng jong ahung kipatdoh in ahung leng pan tauve. Hitia lungmong sela alen pet laitah u chun Ryu chu washroom a chun agache in, ajahnoi a thil ana het chu agaladoh in ahile, hichea chun lou chang khat aume. Hiche lou chu lou hopna ho chun ahenglut in spray aso in washroom ho chu akam in ama chun amu akisim e. Alangkhat na mithi umna chun police ho chun phatecha in investigate abol uvin, postmortem ho abol uvin ahile, hiche mithi chu poison a kona thi ahi tin asei uve. Chule room a chun video tape tamtah amu uvin, amahon jong khat chu ala uvin video chu ave uvin ahile, hichea chun experiment kibolna khat aume. Glass container khat aumin, hiche sunga chun jucha tamtah aume. Hiche chu lou khat chu alhah uvin ahile, chomkhat jouvin jucha ho jong chu aboncha chun thisan alodoh soh kei uvin athi soh kei uve. Hiche experiment kibolna a jucha ho kithana toh chun mihem kithana chu akibang chet in ahi. Hitichun agents ho jong chu hiche virus min ahet lou jeh u chun alungkham lheh jeng tauve. Alangkhat na vanleng sunga chun Ryu in jong washroom a lou ho akap chai chai chun ahung potdoh in ahile, chapangnu jong chu jun tha dinga ahung chu akipel chet lhon e. Chapangnun jong washroom kot chu aga hong in ahile, hiche pettah chun pasal khat chu ahung lhai jel in, chapangnu chu kot chu ahung chu in, chapang jun tha ngai am, kei kajun soh behseh khan tha masa nge tin ama chu alut tai. Chuin Ryu chun chapangnu kol a chun ipi ham khat asei in, atouna lang chun ache pai pai tan ahi. Washroom a lut pa chun washroom sunga buh hal leng le le chu amu in, ama jong aning kihal lheh jeng in, anen dan in angaito in, ahung doh in, air hostess ho koma chun washroom anen val le sutheng uvin tin complain aga bol e. Air hostess numei khat nu jong chu aga che in washroom a chun aga lut tan ahi. Park atou khompi ho khat pa chun threaten kibolna video chu ave ve in ahile, Park jong chun aga ve in ahile, hichea chun Ryu chu ahin mu tai. Ama jong gangchel in achanu chu ahol tan ahile, achanu chu washroom pam lang chun ana ding nalai e. Chuin flight attendant ho chu akou khom uvin video chu avetsah uvin, hiche pa hin eijui lele jeng uve, hijack abol tei ding in aum e tin asei in ahi. Chuin Park chanu jong chu thuthoh anei uvin ahile, hiche chapangnu jong chun kicha sasa in ahin seidoh in, airport a kaum a pasal ho jun thahna kache na chun Ryu chu kamu in, guhthim in kave in ahile, ajah noi a at keh in, hichea chun lou khat aheng lut e tin asei e. Chule Injo jong chun kabilkol a chun thu asei in, vanleng sunga tou sese aboncha keiya thisoh kei ding ahi tin eiseipeh e tin, khatho koma chun aseidoh tan ahi. Hiche jou jou chun flight attendant khat aga che in, Ryu chu aga kihoupi in ID chu athum e. ID a kon chun Ryu kiti pa hi scientist ahi ti chu ahin hedoh tauve. Chuin Ryu chun kei hi conference a che ding kahi tin jong asei e. Flight attendant nu chun thudoh dang dang chu adong be in ahile, khat pa chun adonbut nom tapoi. Alangkhat na police officer Ino chu airport a chun aga che in, hiche threaten video sempa chu ID chu aga hol lele tauvin ahile, hiche Ryu kiti pa mama chu ana hi tan ahi. Chule Ryu touna chu ajinu touna toh chun thakhat ahi ti jong chu ahin kihedoh pai pai e. Alangkhat na vanleng sunga chun, vanleng sunga washroom a che pa chu ati ahung bol pon tan, washroom a chun aga che kit in ahile, phule helou chun amitchang chu ahung poh keh in, ama jong apeng jah jeng in ahung doh in, mi lah chun thisan chu alodoh jah jah jeng e. Doctor numei khat chun hiche pa chu asisah in, chomkhat jouvin hiche pa jong chu athi pai pai tan ahi. Hiche pettah chun Park chun hiche ho jouse hi Ryu kichepna ahitai ti chu ahedoh pai pai e. Hiche vanleng a chun pilot thum aum uvin ahi. A main pilot pa chu Captain Won akiti in, co-pilot teni chu Mister Choi toh Mister Jang akiti. Jang kiti pa chu aphat lhin kah ding chun kichol dingin cockpit chu adalha pai pai in ahung potdoh e. Pilot tenin jong vanleng sunga thilsoh umchan jouse chu ahin hedoh lhon tai. Vanleng sunga chun mipi lah chun Park chun Ryu chu ana kibotpi in, hitichun suhkhen lel cheng in akhang uve. Chuin co-pilot Choi jong chu ahung doh in ahile, Park toh khatpa kidel chu amu phat chun aman jong aphel khan in Park chu akaidoh in ahi. Kidang tah khat chun Park toh Choi jong chu akihesa ana hi lhon e. Chuin Choi chun Ryu chu a I card athum in thudoh ho chu adong kit tan ahile, khatpa chu ajamdoh in cockpit lang chu adel tan ahi. Chuphat chun mipi ho chun Ryu chu amanchah kheh uve. Ajo jo nan Ryu in jong asakhao a kon in spray chu ahin ladoh kit in vanleng sunga chun amo akap jel tan ahi. Chujou chun Choi chun cockpit sunga um Captain Won chu ahoupi in, mi jouse adammo tai, chutah le co-pilot Mister Jang kiti pa jong chu adammo e. Kei jong kahung dammo ding aum in, hijeh chun cockpit sunga chun hung lut da tange tin asei. Alangkhat na chun police officer ho toh chun expert ho chu akihouto uvin, chule Transport Minister Kim kiti nu jong chu ajaovin, hitichun thu chu aseikhom tauvin ahi. Hitia chomkhat akihou jou u chun Ryu kiti pa hi BreCom a natong ahin, scientist minthang tah khat ahi ti chu ahin hedoh tauve. Amahon jong gangchel in BreCom company te chu akol tauvin ahile, khatho chun hiche hijack toh keiho kakisainau aumpoi, chutah le Ryu jong chu keiho koma natong ahitapoi tin jong ahin sei uve. Chuin Ino chun ahipoi e, Ryu chu kihoupi u hitin, hiche lou thana thei um am ti dong taute tin, hitichun line ahin lauvin ahung kihou tauve. Ryu chun kithopi tah sang chun police ho koma chun vanleng sunga um sese hi aboncha keiya thisoh kei diu ahi tin deulou tah in ahoulim nalai e. Choi jong alunghang behseh in Ryu chu vo tin avon ahile, chomkhat jouvin Ryu chun thisan ho ahin lodoh kit tan, ama jong chu infected ahitai. Chomkhat jouvin vanleng chu ahung leng suh jen jun jeng tan ahi. Pilot pa jong chu infected ana hi in ama chu ana thi tai. Vanleng sunga tou mipi ho jong chu adung avai in aleng le aleng le le jeng tauve. Chule vanleng jong chu aleng suh in jangpan in tol lang chu ana jen jun jeng tan ahi. Chupet tah chun Mister Jang kiti pa jong chu cockpit a chun alut in, pilot pa chu akaidoh in, iti abol vang chun achang chun ajou pon ahi. Asunga mipi tou ho jong chu free fall a tou abang jeng tauve. Hiche pet tah chun Park chu cockpit a chun aga lut in, vanleng chu anan in ahin heh touvin ahile, accident kon cha chun anan in ahung lengdoh nana uve. Choi kiti pa jong gangchel in ahung lhailut in ahile, Park ana tou chu amun ahi. Park kiti pa jong hi pilot minthang tah khat ana hin ahi. Chule ama hin accident ana to jouva pat na hi, hiche natoh hi ana ngah ahi. Co-pilot Jang kiti pa jong chu anat alal cheh cheh jeng tan, chutah le choi seh seh bou chu aum tan ahi. Ryu kitipa jong chu ana thidoh kit tan, chule vanleng chunga chun video recording abol uvin, mi neh le chah tho ho chu akapdoh uvin, leiset chunga reporter ho chu athot tauvin ahile, leiset chunga chun athang jeng tan ahi. Alangkhat a Ino kitipa chun Bricom te hin selguh khat vang hi anei um tei inte ti chu agingmo tan, chuphat chun aman jong headquarter a chun agache tan ahile, security ho chun alutsah pon ahi. Ama jong alunghang behseh in hitichun akidel lo tauvin ahile, hiche jong chu video ana ladoh kit uvin, ana thethang kit tauve. Alangkhat a vanleng sunga chun adammo atam cheh cheh tan, khohelouva lum loi, thisan luhlha loi tichun adimset jeng tauve. Chuin attendant ho chun mi chu ahin homkhen uvin, hiche natna nei jouse, symptom nei jouse chu vanleng atolang chun anotdoh uvin, chutah le adammo lou sese chu amalanga chun aumsah uve. Vangphat peh in Park kitipa tah chanu jong chu ana dammo naipon, hitichun amalanga chun agache lhon tai. Hitia chomkhat jen nat le sat athoh laitah u chun amaho jong USA chu agalhung gu tauve. Korean government ho chun US te hin phatecha in a NASA hung hi insahpeh nauve ti chu akinem lheh jeng uve. Chuin US Mission Control ho chun Mister Choi chu ahin houpi uvin, a virus amin la kihelou, anat la kihelou, hichu iti keiho gamsunga nalen lhah diu ham, ahithei poi, permit kapeh lou diu hin nommo sah hin tin ahin seipeh tauve. Choi in jong upai neilou phat chun Korea gam langa kile dingin ahung kile hei tan ahi. Vanleng sunga chun hiche natna chu agang lheh jengin mi tamtah chu ana paipai jeng uvin ahi. Chutah le passenger ho chu ahing dingin asohcha dingin jong khatcha akinem tapouve. Alangkhat a Ino chu Bricom security ho toh kidel jouva a viral jou jou chun Bricom employee khat in ahin call in ahi. Hichepa chun ahin seipeh in Bricom natong khat Sanghun kitipa chu news ho amu mu hin hilai headquarter hi adalha in ajam tai tin chule a address ho chu aseipeh. Ajeh chu hichepa chu Ryu toh chun kikhot jop dinga aginmo ahi. Amahon jong gangchel in Sunghun kitipa in chu adel lut tauvin ahile khatpa chu ana jam kit in hitichun adelnauva chun amaho jong accident atoh uvin akisuhkhah lo kit uve. Accident atoh jou jou u chun Sanghun kitipa chu jam pai louvin Ino chu ahung kaidoh kit in ahi. Chuin Ino chun Sang chu aman in thudoh chu anei pan tauve. Sang chun khat ho koma chun hoitah in aseipeh in hiche natna hiche virus amin chu SC1 akiti. Hiche hi Bricom company in phalna jalouva kisem ahi. Chule akisemna a chun research bol ho phabep khat jong virus achu in athi jong aumin ahinlah mi khat ahing nalai e. Ahinlah hiche chu Ryu kitipa chun research bol ho koma chu hena sasa expose abol a amaho chu experiment bolna anei ahi. Bricom in hiche hi aguh a suhthip ding angaito jeh a chu Ryu kitipa hi fire in abol u ahi. Ahinlah hichepa chun kei hi threaten eibol a, a sample chu guhthim a eilahdoh sah nalai ahi tin jong asei. Hiche jou jou chun Ino toh aloi ho jong chu hiche survivor pa chu kimupi dingin ache tauve. Alangkhat a vanleng sunga chun chief attendant nu chun Park chu adongin ipi dinga pilot hina ninga aham tin thudoh chu anei e. Park chun adonbut in ka last flight na chun ka engine hi ahung kong tan, ken jong phalna jalouvin emergency landing kabol in mi tamtah chu kahin huhdoh e. Ahinlah flight attendant mi ni vang athin ahi. Amani chun vanleng kong lah a kona mi huhdohna lama ahinkho hun achan hon ahi. Chule flight attendant numei khat chu Choi jinu ahi tin jong asei. Choi jong vanleng atol tol pettah chun thisan ahin luhdoh kit tan ama jong chu ahung dammo tai. Chuphat chun Park koma chun nangin phaten vanleng hi tol in nang mipi hi huhdoh tan tin ama chu mopohna jouse chu ape tan ahi. Alangkhat a Ino in jong survivor pa chu akimupi tan ahi. Chule ama chu hospitalize ana hi nalaiyin, ana hing nalai e. Anatnau chu akhol khol leu, hiche virus chu ana kibang soh kei e. Hitichun Bricom te hin antivirus jong anei tauve ti chu ahin hedoh tauve. Transport Minister Kim jong agache in headquarter a chun agakimupi uvin, gangchel a che kithokhom diu ahi tin namphu in agasei tan ahi. Chutah le Ino koma chun kipa thu agasei. Hitichun news channel a chun athang jeng tan, Bricom te hin antivirus apeh diu ahitai tin news mun tin a chun athang tai. Vanleng sunga passenger hon jong hiche news amu mu chun athao nom lheh jengin ahing dingin jong ahung kingaito pan tauve. Co-pilot Choi jong chun anat chu alel cheh cheh phat chun hiche vanleng chu Japan a ngah dingin permission chu athum tan ahi. Ahinlah Japanese control tower ho chun nangah theilou diu ahi tin permission chu alahpeh pouvin, nalendoh paipai diu ahi tin thulhuh chu anei uve. Choi chun amaho nop le noplou thum louva ngah diu chu ati tan ahile, tolang alen lhah pet chun jet fighter chu amalanga chun ahung leng uvin atat kha dehchet uvin ahi. Hitichun warning apeuvin gangchel in lengdoh paipai uvin tin asei uve. Hitichun Choi in jong upai neilou phat chun amo lentou kit tan ahi. Anat chu alel cheh cheh phat chun ama khel a chun Park chu aga kitunglut in vanleng chu ahin tol pan tai. Hitia Japanese te in vanleng akingahsah lou phat u chun human rights ho toh media ho chun dem kit in adem tauvin, ipi dinga nangahsah lou ham tin thudoh chu anei tauve. Japanese Prime Minister pan jong announce ahin bol in, ipi dinga hiche vanleng chu kanung no ham tia ahile, hiche virus chu a incubation period chomcha ahin, antivirus nasem u jong chun natoh lou maithei, kisei thei lou ahi. Hijeh a chu kanung no ahi tin ahin sei tan ahi. Inu in jong hiche chu ajah jah chun ama jong quarantine a chun aga lhailut jel in, ama chu volunteer a kibol in, hiche natna chu akikap lut in chutah le khat ho koma chun hiche antivirus chu kei chunga test in tin asei tan ahi. Kim kiti nun jong amu mu u chun quarantine a chun aga chen aga ven ahile, Inu chu ana kiseh lele jeng tan ahi. Chomkhat jouvin antivirus chun ajou tapon, Inu chu athi paipai tai. Hiche thusoh ajah jah u chun mipi chu alunghang cheh kit tauvin, airport na chu hiche vanleng kiti chu ngahsah lou dingin hiti chun akihaphin cheh cheh jeng tauvin ahi. Chule government hon jong khonung ding gelna le igamsung u damtheina ding gelna a chu lutsah lou ding aphai tin akihou lha kit tauvin ahi. Hitia government in thulhuhna anei chu muntin a chun news a chun athang tan, chule passenger hon jong akimudoh tauvin ahi. Chule passenger hon jong kei jeh a kagamsung miten genthei athoh sangin ti lunggel chu ahin nei cheh tauve. Chuin Park kitipa chun achaina dingin control tower chu akihoupi in, keiho jong igamsung u hung lenglut tapouvinge, chule ikihounau jong hi achaina hung hi ding ahitai tin hiti chun akivailhah tauvin ahi. Hiche jou jou chun vanleng sunga passenger jouse chun achaina dingin aji acha chule angaicheng ho chu video call abol uvin akihoupi uvin akap jah jah jeng tauvin ahi. Chule mipi ho jong chun vanleng in twikhanglen lang ajot chu amu soh kei uve. Hitia kinepna bei a amu umden laitah u chun Kim chun monitor gin chu ahin jah in aman jong aga ven ahile, Inu chu ahung hingdoh kit in ahi. Antivirus chun natong tai ti chu ahet phat chun amahon jong authority ho chu aphone kit tauvin hiti chun report chu ape tauve. Chuin control tower hon jong Park chu acontact kit uvin ahile Park chun radio signal ho chu off abol gam tan ahi. Chuphat chun mipi ho koma chun vanleng sunga um na inkote ho chu contact bol uvin nang seipeh tauvin tin hiti chun aseipeh tauvin ahi. Khat hon jong vanleng sunga um ho chu contact abol uvin message ho chu athot tauvin ahile, ana ana in ahin mudoh uvin hiti chun vanleng sunga um ho chun hiche message ho amu mu chun akipah lheh jeng uve. Chuin Park chun radio signal chu ahin on kit tan ahile, avela mun neokhat a kingah na ding chu ahin seipeh uvin ahi. Chule vanleng jong chu athao bei kon cha ahitan, sottah leng jou lou dingin aum tan ahi. Hiti chun Park dinga chun upai um tapon, amun chu neo lheh jongle hilai muna chu akingah teitei ngai tan ahi. Ahinla hilai muna chu akingah kit na ahile, vanleng speed hat val toh amun neo tah chun galhai lha paipai kit ding, gapohkeh kit thei ahi. Hiti chun Park in jong athipna chu ahin mangcha in, hilai mun chu tamtah vei chu avel in, vanleng speed anopna dinga chun avel vel jengin, ajo jona in, tol a chun ahung leng lha tan ahile, ana in ahung kinga doh nan ahi. Passenger ho jong dama alen lhah kit u chu akipah thei lheh jeng uvin, hiti chun amu akai jeng tauve. Ni phabep jou hin Park toh achanu jong hichea sohcha sese kimuto nikhat na chun agache lhon in ahile, hichea chun aloipa Choi jong chu amu in, chutah le police pa Inu jong chu wheelchair a chun ana tou nalai e. Inu chu adamdoh vanga chu akeng lang ho hi paralyze ahitan ahi. Ama paralyze ahi vangin mi tamtah hinkho chu ahuhdoh jouvin ahi. Inu jong nomtah in akingai in Park chu ahin ve in ahung nui in, hiti chun a film jong chu ahung kichai paipai tan ahi. Wo, hello, abonchan nahin ngai jeh in kipa thu kahin sei in, aban video a kimu kit kah diuvin nabonchauvin ana damsel cheh kit tauvin. Bye bye.